To już oficjalne. Czega, skrajnie prawicowa partia kierowana przez André Venturę, stała się drugą co do wielkości polityczną siłą w Portugalii, za centroprawicową koalicją AD i przed partią socjalistyczną. To, co już wcześniej podejrzewano, zostało potwierdzone po podliczeniu głosów w 2 okręgach wyborczych dla emigrantów, w Europie i poza Europą, które uzupełniają wyniki wyborów z 18 maja. Czega była partią z największą liczbą głosów w obu okręgach wyborczych, z wynikiem 26%, około 10 punktów procentowych przed AD. Zarówno Czega, jak i AD będą miały po 2 posłów z okręgów z zagranicy. Partia socjalistyczna po raz pierwszy nie będzie miała żadnego reprezentanta w okręgach emigracyjnych. W parlamencie będzie zatem 91 deputowanych z partii AD, 60 z Czega i 58 z PS.